Tolong beliin gua kopi dong ya. Ntar ah. Pantes lu ya, HP terus. Ngoceh lu. Lu kalau disuruh males banget lu ya. Bentar apa bang? Orang lagi main game juga. Lu itu udah diracunin sama game, saban hari game terus lu. Kalau dibilangin jangan ngeledek. Aduh. Tidur salah, main game salah, salah mulu emang gua. Gua tanya sama lu, maghrib sholat? Kagak. Barusan tuh ajan Isya. Lu udah sholat belum? Belum. Mau jadi apa lu? Sholat kagak, main game iya. Game lu nggak bakal ditanya sama malaikat. Yang pertama ditanya tuh sholat. Betul juga sih, ampunin segala dosa hamba ya Allah. Malah bengong. Sholat sono. Iya bang. Alhamdulillah. Nih bang, ini bang. Oke, makasih Bu. Yuk. Hujan, pas banget gue lapar ada warung tuh. Makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, beli. Pelan-pelan lah bang. Lah, ngatur. Siapa bang? Jual lo mateng Bu. Iya jual. Nah, kebetulan ada ayam Bu. Ada. Usir Bu, saya mau makan. Lah, kok diusir? Atau mau makan? Ya saya mau makan, ada ayam diberakin gimana? Woi, gue lagi makan. Kalau berak ayam lu sebut-sebut. Lah emang abang mau lagi makan tiba-tiba diberakin sama ayam? Iya juga ya. Oh, usah. Gimana? Bayar dulu bang. Jangan main pergi-pergi aja. Dia yang bayar noh. Lu yang makan gue yang bayar. Mana habis lagi? Bohong. Woi, yang belum punya HP second, yuk mari beli yuk. Ah, berapa kosong nih? Cuma di sini nih yang jualan HP bekas. Keliling lagi. Woi bang, HP bang. Malu-malu mau lihat lu ah. Sawe lagi abang-abangnya gue mau ngeliat. Nah, sini bro. Bang lu kemari ya bang, gue mager. Manja amat ya orang. Bang kemarin bang. Silakan bang, lihat-lihat lu bang. Ini ada Samsul, ada Xiaomi I, ada Opik. Diliatin doang. Lah, tadi lu kata lihat-lihat aja bang. Ini lagi gue liatin. Ya dilihat-dilihat, kalau misalnya suka kan kali aja tertarik dibeli bang gitu. Dan lihat doang. Abang mau yang mana nih sekarang? Lah, serah gua bang, mau yang mana? Emosi gua lama-lama. Lu mau beli apa kagak? Kagak. Terus ngapain lu manggil gua kesini? Nemenin gua ngobrol. Itu pacar lu? Yang mana? Yang kalau bikin snapgram mukanya setengah. Iya. Itu pacar lu? Yang mana? Yang bio IG-nya Volweek DM. Iya. Itu pacar lu? Yang mana? Yang kalau post pakai hashtag LPLPLPL. Ya. Itu pacar lu? Yang mana? Yang katanya laki, tapi kalau ngepost isinya video TikTok. Ya. Itu pacar lu? Yang mana? Yang tulisan bionya unfollow IC. Iya.